15 con un subwoofer a ver qué tal se oía. Así que la pinche muela me anda castrando. La Mackie Tom 215 con un subwoofer. Quiere escucharla a ver qué tal suena. Mi gente de YouTube, buenos días, buenas noches, buenas tardes, mi raza, ¿cómo andamos? ¿Todo bien, sí o qué? Pues nada, mi gente, ya tenía mucho que no subía videos aquí al canal. La verdad, anduve muy ocupado lo que es en el trabajo. Y como de ahí no agarré trabajos, sí me caía uno que otro, pero la verdad no los agarré, decía que estaba ocupado porque la verdad pues no tenía ni tiempo. Aparte le andaba ayudando a una banda que se le salió el cantante y les andaba haciendo el paro ahí porque también canto yo, soy cantante de banda y les andaba haciendo el paro ahí. Pero ahorita pues ya, parece que estamos un poco más desocupados, gracias a Dios. Y pues nada, vamos a tratar de seguir subiendo videos al canal. Ahí disculpen si hablo medio raro, como que estuviera una mendiga papa aquí en la muela. Lo que pasa es que la pinche muela me anda castrando. De hecho mañana tengo para que me hagan cirugía, para que me la saquen, porque está la pinche muela del juicio y está pegada en el hueso. Y bueno, dijera doña Chonita, es otra historia. A lo que nos truje mi raza. Vamos. Bueno, un camarada me pidió que hiciera un video de la Mackie Tom 215 con un subwoofer, que quiere escucharla a ver qué tal suena. Yo en lo personal no la he utilizado mucho. La verdad, para ser sinceros, tampoco me gustó mucho. O sea, suena bien. Y pues, con todo respeto, ¿verdad? Para los fans que son clientes de esa marca. La verdad, la bocina suena bien, suena muy bien. Pero para mi gusto, a mí no me gustó tanto. Es por eso que tampoco la he usado tanto. Pero, pues anyways, ¿verdad? Lo que ahorita vamos a hacer, voy a conectar la Mackie Tom 215 con un subwoofer de los ICOA System que tengo, de los LEDs que están acá por este lado. Y nada, raza, déjenlos conecto, ahorita regresamos para hacer el video más corto, no hacerlo tan enfadoso. Ánimo. Aquí tengo la Mackie y acá tengo los subwoofers. Ahorita voy a sacar uno de ahí, ya que tengo todo bien organizadito aquí para que no se haga tanto desmadre, ya que por aquí mi garage no está muy grande, está algo pequeño, como pueden ver. Pero ahorita voy a sacar la Mackie y voy a sacar el subwoofer y déjenlo conecto y ahorita le continuamos. Arre. Ok, camaradas, ya lo tengo conectado por aquí. Ahí tengo la luz. Estoy usando la computadora y la mixer, la Pro FX, esta que tengo aquí, esta pequeñita. Y les voy a explicar cómo la conecté. De la mixer, para sacarle el mayor provecho a esta conexión, porque nada más es un cáliz, no es que la vayamos a trabajar así, pero para sacarle el mejor provecho, conecté de la mixer. En vez de conectar a un solo canal para trabajarla en modo mono, no estamos trabajando en modo estéreo con los dos canales, izquierda y derecha, al subwoofer, a la entrada del subwoofer, izquierda, derecha. Igualmente abajo, saqué las salidas, izquierda, derecha, derechito arriba. Estoy trabajando los dos canales, estamos trabajando los canales, canal 1 con el volumen en la mitad, canal 2 con el volumen en la mitad y el main como debe ser, y como debe ser siempre, a la mitad. Así que ahí quedó, raza. Vamos a calarlo a ver cómo se escucha. I've been dead in water for some time, picking up the parts of all my lies. Didn't get to solve it this time. How we're hard to break apart. Don't tell me why we can't collide. Nowhere to run, nowhere to hide. Don't you feel like wake up dawn?
sharpness of your thorns, so vibrant in the imperfections that severed hearts. There's a beauty in the way you lay, and the way your color fades. You stand out now with your imperfections. Oh, it was never meant to fall, never like to start again. Losing the pain that's so. Bueno, camaradas, pues ahí quedó el video. ¿Qué les pareció? ¿Les gustó? ¿No les gustó? ¿Suena? ¿No suena? En mi opinión, la verdad, suena muy bien. Muy bien. La verdad, como les digo, a mí me gusta más las otras bocinas que tengo. Pero en realidad la bocina suena muy bien con el subwoofer. O sea, el subwoofer le da mucha ayuda. La verdad es que se escucha bien. Así que quien tenga esa bocina o lo quiera comprar, la verdad, suena muy bonito. Así que pues nada, mi raza. Pues espero que les haya gustado el video, mi gente. Ya saben, si les gusta el contenido, denme like, síganme para más contenido. Díganme qué más quieren que pueda hacer yo, que les pueda comprar alguna bocina con algún otro setup que quieran, pues con mucho gusto, para eso estamos. Pues nada, mi gente, cuídense, que Dios nos los bendiga. Ahí estamos a la orden y hasta la próxima. Arre. Con un subwoofer a ver qué tal se oía. Así que la pinche muela me anda castrando. La Mackie Tom 215 con un subwoofer. Quiere escucharla a ver qué tal suena.